Kardom, ilitum kadokave sitame chinilo, rat asai keklem joike ke sungpik. Ilitum mesen aphan le klem sitame, komane abangke ilitum aphan negative mate akehingno nangkematha atum sitame doji. Ilitum aphan ning nangpa-oilak atum sitame doji, ilitum aphan nangkeputot atum sitame doji. Ilitum aphan ning nangpakang meme ason nangputhop sitame doji. Ilitum aphan komane abangke nangkero abang sitame doji. Athe prekjam prekjam amonit atum prekjam prekjam akematha do. Ilitum kematha ateng ke kadokave ke mathathe. Ilitum mesenlo puvoiphit sitame komane abangke ilitum aphan nangkelang un-e lake dovekji. Ilitum aphan kalili kalanglang akoi nangkepitap sitame doji. Sitame lahai kadokave ilitum archak laplo pulotangte, mate ningding ningjon pen jongsi klemponlo pulotangte ilitum success vekji. Sitame ilitum jongsi lahai kadokave alam pen ajoine ilitum abang jongsi aphi chirui ronglo pulotangte ilitum ke success ji aphan abangke a-chance avedetji. Laso apotsi arvi ar-e ilitum langdetsi ilitum akemang kopima halasi ilitum klemponbom damponbom nangpo. Lalo pulotangte ilitum success ji aphan a-chance thepiklo. Non ilitum thekdam longji akehai Litsong sir alangliphan sitame pressure pipik asonsi ilitum thekdam longlo. Athe alangli bangso akachesong kepachunji aphan alangli prekjam prekjam adim asam angkang an alangli damlo. Halaso un ahutsi komane abangke alangliphan anong sitame pajunolo. Nanglitum sitame thekpon long tahai po, neli thekpon longlo. Alangliphan komane abangke akoi pilo gari namdetpo. Akehai Litsong Rongphar alangli tangka cho-endet pusi akoi piponlo. Tangka cho-endetsi alangli gari motor namdetpolo. Sitame bangso alam abang klardak pen ilitum akehai Litsong alangli pen sitame kadokave aphan pachinilo alangli live video along. Alangli thanponlo alangli methang agari ke la non kevekbom agari ansose ador keso langpo. Halabangso agari accident det ajoinesi alangli labangso agari sitame vek nangkoklo pu athe alangli along along kedam nangji do pulo. Laso apotsi alangli ahin pen sitame aning kangsamse chepaklanglo. Lason kachesong along ke lahai lam kepaklang tap ke lake bangso kachesong kepabobji pu aphanlo. Lapen alangli ahin pen sitame kaningjepon do. La komatsi pachethang ma alangliphan abangke defamation case piji pulo. Bangso defamation case piji pu athe abangke klardak alam kachiniji aphan. Alangli ning kang abangke lasonlo, madu le halabangso alam pachethak sitame lam klar chipi nangpo. Kalilo pulotangte bangso defamation case abangke pivekpo. Ahokpet alam kachiniji aphan. Nanglitum kopilo kematha, komatsi bangso alam pachethanglo. As per my knowledge, neli kachini ateng pen pulotangte bangso alam kepachethang lake APHLC atum. Komat abang neli sitame chini sitame social media along, especially Facebook along abang halabangso alam aputhak abangke jumputlo. Klardak pen ilitum kachiniji aphan alangli kaningjepon alam ilitum langpon ik sinang. Apotsi halaso gari neli gari ke non neliphan kaprek prek gari pen nongno ke jo lason son gari kimi nam pen penap neli defamation case pipo. Halaso gari ahemphu ke lake Gurdeep Singh pu, AS01 GK 2173 agari number norik dera langji danoi. Gurdeep Singh pu. Neli gari abang emergency kenangji gari neli along avedetsi halaso gari neli jeep non neli kevekbom agari pen anparta halabangsi ador kethelang neli gari vek. Thangbak be ke neli ta bang agari aban ke neli chovek ingtungtelo. Thangbak be ke bang agari aban ke neli ta chovek avelo. Konane akenangsot dokoksi neli abang ta ahokpet ke pine nangkoklo bang gari si. Ako la-an kaburbok la-an kilu kali non apor, soluk sodak apor si neli komane pen lapuson lapen pine pu abangsi halaso abang jasemet pet abangke pupo ho komane gari kimi chenamji tangho, kopine lason klemji tangho, lapen klemji tangho pu abangke halake akenangsot la-an jok kechovek keklemvek pu kali. Ako kechovek keklemvek pen hala rat aphan chethan daki. Langino Gurdeep Singh pu inut Punjabi amonit. Hadak a-agency pen chingkisi emergency nephan non ma gari nai pusi neli ning rengno set tame neli methang ning kedok ning kehang vek agari abang chipitekang koksi halaso gari si pini neli non agari tame agari number non ta nangliphan nangthan-iklo, nanglitum do-an lang-iknoi so gari. Gari kimi ma mane komane Singh komane Punjabi agari ma. Pini Assam angkangpi adap prang prang pen bar phlot bar phlot kaprek prek akhei pen kachingki kachethan, kachingki kachethan, mei kapachunji aphan, kapameji aphan, kapachokji aphan. Bisar alam neli tangka chodetlo to isi alam. Tangka chodetlo neli. Tangka chodet apor ahut non jong non Karbi Anglong along tangka le chodet pute kachesong aphan neli kopi apotlo kehang kong lang ke neli pen anpar komatlo kehang kong abang dolo dak. Kachesong aphan pini neli gari kachenam-i tangho, tangka kipi tangho, namdet tangho, BJP si finance tangho pulo tangte pini open platform pini pupo ho. Isi open platform ka-create pen Karbi angbong chejongklok nangpo pu regional aphan ta kachohang. Opposition man kehang pini Karbi a-platform chonghoipo ka-create po. Eviction klem nangne ta ho, komane kechok kechok cheta neli ingho pensi kaita nangchonverlo, non ta kaita nangtheklongverlo. Neli pen anpar tangka kechoche atum pini konatlo kangsambi ke? Ka tangka kechoche atum komatlo kangsam, konatlo kangsambi ke? Tangka choche atum si ase chepatuton, neli tangka chodetlo. Ta tangka chodet aphi neli ke hang konglang, sarlang konglang, neli ke klem nangji, chok nangji, patchu nangji, talks ado serak nangpo pusi, halaso talks ardi nangji piperek apotsi ahokpet ke, non rat ameipi do pen rat ameipi along pen sarlang nang pusi kipulo nelitum. Ilitum klardak pen chiniponlo, alangli bangso non kevekbom agari konat pensi kevang ma. Voiphit sitame isi thetan a-question dokoklo, komatsi halabangso alam pachethang taplo. Lapen ke kopi pusi alangliphan akoi pitaprelo. Alangli methang sitame chethanlo, alangli J I Kathar sir aphan respect pipik pu. La chot ta kalilang, kedamtang election ahut sitame alangli amethang apocket pensi tangka padamsi alangli campaign pilo pu. La chot ta kalilang, alangli non hejong kedamtang foundation day ahut halabangso ahut sitame alangli gari ihum apharman ke alangli ahin pen sitame pipon pu. Ante alangli kachethan ateng pen pulotangte alangli APHLC aphan abang support pik. Sitame APHLC atum alangliphan kopi apotsi anong pachunodaklo. Alangliphan kopi apotsi kalili kalanglang alam arboklo mate akoi pilo. Lasi ilitum lahai kadokave mathalo pulotangte ilitum ning sitame ning oi meme lapen ke ilitum kachiputot lake ilitum amethang angbong pinak. Lapen kachesong sitame alangtum ICU ke-enpon lake mesenlo. Longle phelang apharman si alangtum sitame arjaplo. Sitame kopi apotsi lason mesen kachesong ahut lason kalili kalanglang alam kejongdun nangji. Kedamtang a-video along sitame ilitum chethanponlo la J I Kathar sir alangli Litsong Rongphar alanglitum aphan akoi kipipon ke lasonlo, bangso Karbi tangte Karbi pu kachesong lake BJP atum a-program pulo. BJP atum abidi si alanglitum lahai kadokave asai klemlo pulo. Akhai J I Kathar sir alangli ningjeponlo, jongsi BJP atum akachesong kali pu asonte hala CEM Tuliram Ronghang sir ahem kai chok aphi abangke nep ingnang nangji ke, sitame nep ingnangponpe pusi alangli arjuponlo mate alangli media athengno paklangponlo. Lapen ke kenep kangnangji kali, tangka si keronthu pusitame alangli akoi piponlo. Lasi bangso alam abang akhai Litsong sir alangli klardak pen alangli paklangponlo, alangli ningjeponlo, alangli thetan a-question arjuponlo. Jongsi BJP pen nangketoi asai pu asonte mate a-program pu asonte alanglitum halabangso hunger strike dobom ahut alanglitum aphan di alangli apei aphan mat sitame chenekjima. Lapen ke alanglitum bangso kachesong ahut alanglitum hadak kachesong atum heli amu phonangjima. Lapen ke khei anokbe Linus alangli apran namjima pulo. Lapen ke alangli ningjeponthulo, komat ajok lusi damra neheme kaidam moi tangka nangpipo pu kaningje abang doji pulo. Lasi ilitum munthi pamelo pulotangte alangli kaningjepon alam abang ke kengset. Nanglitum sitame chinilo, madu sitame damra neheme kaidam non, chesong non, heme kaidam non, tangka nangpipo pu abang ke ningje abang ave. Alangli exactly kopilo kaningje, halabangso alam ilitum karju nangji abang kenangsot, laso pusi alangli kaningje video ilitum langpon sinang. 6 August arni kachesong ta, halaso kachesong ta, o lake BJP atum si lake poisa kipisi lake pachesong pu. BJP atum si poisa kipi nangpachesong pulo pulotangte ladak ilitum ekengphu amek arvak arvak avi jangset. Neli pei helo habit bethe ke kat a-sandal chepangbo lap. Inut inut aphan police atum kachethurpon kesanpon, hala ke BJP atum tangka nangkipi pusi itum aphan nangketheng nangchok heli amu kachedat hospital admit nangseset ke halaso apotlo ma? Hala ta BJP si nangketoilo ma? Non apor ladak ningding chepaningding un-e pi apotlo, non chepaningding un-e alam abang ke non apor ilitum Karlitang Nokdepo Linus Timung inut apran thi, apran damjui thilot heli amu chodet aphi anta ladak anta pini party amen si pini ki-irlang ladak ta. Ladak ta pini party amen si ki-irlang. Pini BJP atum si nang tangka nangkipi pen nangpachesong toi nangpaklem pulote Karbi aphan ke hele pen nang-ap-elo bo. Neli pei aphan choi pachingchoi cheset areng angse ajo baji kethom apor nepon chek pen sarpi buri aphan dak ningkan throksi kep nerkep kep arta neli pei apok aphan ke thana ponpelo bo ajo phirlo. Laso kachesong aphan jongsi la-an set pulote anut anut ke hele amu chochelo. Anut anut amek kri meklang jang nangnelo. Anut anut ladak pho nangnelo, apran dam nangnelo. Anut anut dak ladak kaprek pen kekat kepinang nang agari me kechonang areng hu keso ke. Halaso abang klem nangnelo laso abang. Sorkar atumsi abang ke nangtho thuplotji. Ta ladak pini komane inut bak apran damjui anta, ladak ta pini ke mane BJP atumsi pini tangka kipi pu dak ta lak puthulang. Hari nelitum aphan nangro tu pupe ke. Nangro nangne nelitum aphan lapen nangro tu nangro tu pu ta pupe. Sitame akesung akechokche kopima halaso kechokche aphan jongtha he to. Komat aparty ma credit cho-enji cho-ennoi. Regional party ma credit cho-enji, komat abangphu ma credit cho-enji cho-ennoi, komat abangphu ma lamthe paklang paklangnoi, ilitum ke bang chok aphan vangri pupe ke ante. Pini arni nangtum aparty vangri, nangtum asong vangri, nangtum abang vangri pupe ke. Ilitum abang mate rat atum abang kopilo kematha nangji ke ante. Ilitum matha pon meme, APHLC party atum kopine arlo arlo kaphere ason dokok ma. Alangtum kaphere do ma. La non Litsong Rongphar, kai Litsong Rongphar alangli kejapon mo kevangji la arni abang ke konane political palu chokji ma pu lason akematha do ma. Mate bangso Karbi tangte Karbi pu kachesong amen pen mo pijo pijo pen abang ke nane BJP lutrupji ma mate ponrupji ma pu. Halaso kaphere dokok ma APHLC atum. Lahai kadokave misunderstanding mate a doubt kepavedetji pu aphansi akhai Litsong sir alangli abang ningje ponlo, neli bangso kachesong pen abang ke sangkokpo pu. Alangli alomso aphan alangli sangkokpo pusi pu ponlo. Nanglitum alangli kaningje video lang pon iktha. Lasi laso kachesong pachunvek chunvek nangji lapen la-an sose neli kedokok pensi la-an lam kedolo apot neli avedet pen la-an sose si lam Karbi Anglong atomon jap nangji, kachesong cheto nangji. Neli nangsangdunkokpo alomso apor aphan kali pulo tangte. Rat ajongsi akenangsot do pulo tangte, non apor neli akesang dokokpo, keklem kangtung, kedam kangtung atum dopik, neli dokok ajoine si kasiksakpo pusi dokok, lapen neli non sangchetpo. Karbi tangte Karbi pu abang ne ningje ri noi pini pen badu abangphu ta. Karbi atangte Karbi pu abang ta badu ta ningje ri noi. Karbi tangte Karbi pu kaningje pen komat atum kasiksak dokoklo. Halaso Karbi tangte Karbi pu kaningje pen Karbi atum akachesong akatikuk jongsi dokok pulo pulote hala abang pini angbong pen pini pen Karbi tangte Karbi pu ta ningjejedet noi. Neli la-anlo neli kaphere, poho kacharvak longle pu neliphan jail nangkepon nangke-arrest ahut anta, halaso ahut anta neliphan Zindabad long live pu nangpuri pu. Dak arjunoi hong kachesong atum an aphan. Halaso arni mangma kachesong atum an ke anuttin mana neli asonsi pu. Nanglitum Zindabad, Litsong long live, poho narvak ri pu aphong aphong pulemdet. Pi apotlo pulo tangte, neliphan jongsi Zindabad long live pu nangputanglote Karbi atum ke chethan ni pu. O lake amuka ke bang lahai long live Zindabad pu kipuji aphansi bang ke poho karvak le, laso aphansi bang jail kedam le pupo, penap penapdik ke komane bangphu ahok hak pen jail kejang abangphu aphan ta, hala aphan ta bang kaprek si purong pu lasi neliphan halaso angthun biri, neliphan jail angbidet pen neliphan Zindabad long live pu nangpuri pu. Facebook live kevang aphong tin asi tin along ra kaita thevet si ningje, Facebook live nangkelangdun ahut atum ta neliphan long live, Litsong Rongphar pahai nang Zindabad pu nangtokri pu aphong tin ali ka puver pi apotlo pulo tangte, laso kachesong ke Karbi si kachesong ni, Litsong Rongphar komane extra le chini noi, Karbi atum kachinghon kacheto pu halaso abang le chepathe noi pusi pulemdetlo. Anche nanglitum kopilo kematha, neli kematha ke lasonlo. Political party ajoine, dhorom ajoine, ilitum an sitame chethak laplo. Lapen ko-an ma political party akimi amahang pathek la-an si ilitum sitame chethak ponbomlo. Laso apotsi ilitum jongsi ning isivet pen ilitum chesongji pulo tangte ilitum political party mate ilitum politics pathe nangne, lapen ke dhorom sitame pathe pon nangne. Ilitum akemang jongsi isivetlo pulo tangte ilitum epengvet si chesong pon nangji. Laso apotsi ilitum akematha ideologies an sitame cheprek lap tahaiji. Mate neli political party abang kaprek tahaiji, nanglitum kaprek tahaiji, nanglitum adhorom kaprek tahaiji, neli dhorom kaprek tahaiji. Bonsitame jongsi pine mesen ason kepachunji aphan pulo tangte ilitum kadokave sitame cherap cheto abang ke hingnone. Ilitum cherap cheto si ilitum pachun ponvek nangji lake. Lapen ke isi a team work pulo tangte inutvet a credit abang ke en-edet nangji. Neli ajoine si la-an kadokave arat sitame vanglo pu abang mathathedet nangji. Isi political party along monit kachingrum ke-ongret ke inutvet ajoine pen ke kali. Lason thakthak si la APHLC along sitame konane J.I. Kathar sir alangliphan ning kangsam pen ajoksi kadokave arat sitame vang-olo cheto-olo lapu kali. Komane abang ke akhai sir Angtong Ingti alangliphan ning kachethe pensi Adhek atum abangke vanglo. Adhek ke komane akehai sar Bikram Hanse alangliphan ning kachethe pensi vanglo. Inut pen inut aphan ning kachethe pensi bangso a-party sitame amuluk dolo. Laso apotsi kadokave leader, inut nut nut leader aphan sitame aman pinangji. Lapen ke la kadokave leader aphan sitame kosonsi kepadamdedetji ma halabang kaike sitame matha nangji. Athe inut kekon pen ajoine, inut kedam pen ajoine hadak abang ko-an one kedamji. Ilitum matha thekthe. Non abang nanglitum thekponlongji. APHLC atum angbong amatsi akehai sar Angtong Ingti alangliphan sitame prekjam prekjam alam pulo. Monit ke kadokave sitame choklim le, konane konane ke ilitum kechokche dokok thaiji, bonsitame labang ke chepakeng ponbom sitame social media along isivet a-party atum kachiputot lake me-o angthek abangke kalipinlo labangke. Laso apotsi lahai social media along lam chepangjar taptera. Mesen pen chingki chethan pen la kadokave a-problem, misunderstanding lahai an sitame pachun pon nangpo. Lapen ke kemesen masi kachesong lo apot kadokave sitame cherap nangpo labangke. Lasi bangso kachesong lake hingno dak aphan le kachesong kalidet apot neli jongjong ke akehai Sir Litsong Rongphar alangliphan sitame kachiningri kangtung ke lalo, bangso kachesong ington pon ikri. Lapen ke bangso kachesong abang japon iktha. Kaike kosonsi kejapon ver ma halaso ateng pen japon bomtha chunche tik. Lapen ke APHLC keja atum alanglitum kopitong chematha ne neli abangke la-an ke chinidamde, bonsitame neli kachechar dam abangke lasonlo. Ilitum asar J I Kathar sar alangli bangso statement pidet pen aphi, je labangso Karbi tangte Karbi pu kachesong along dun nangne, lapen ke halabangso kachesong lake BJP atum asai pu kaningje pen abangke APHLC amonit amat sitame penang an abangke aning ke-oi sitame dolo. Alanglitum APHLC lo puvoiphit sitame alanglitum aning kekek sitame thekdam longlo. Bangso statement kipi pen alanglitum a-party, APHLC atum a-party, ko-an tong ale doji ne mate ko-an tong nohokji ne halabang neli sitame chini-o-e, sitame neli kachechar dam abangke bangso a-statement kipi pen pen an atum abangke aning oirui asonsi dolo. Ajat le chethan sitame alanglitum a-political party kemesenji ma mate kehingno dakji ma puke alanglitum arideng si dolo. Ilitum kejongdun ret nangji sitame ejakong ave, neli kepudun retji sitame ejakong ave, athe alanglitum a-political party kosonsi kemesen aphanji ma ke alanglitum alongsi lake dolo lapen alanglitum si chinilo. Sitame neli kopisi kethekdam long ma ke lalo, pen an APHLC atum abangke bangso statement kipi pen aning oiruilo. Isi ning oi meme, ning duk meme alam abangke lasonlo. Bangso kachesong atum sitame Karbi lo lapen ke bangso kachesong kepabopji atum sitame Karbi lo. Lapen ke tangka cho-endet, gari chonamdet pu kaningje abang sitame Karbi lo. Lapen ke non akhai Litsong Rongphar alangli labangso amonit aphan komatsi pachethang ne labangso alam abangke neli klardak ma chinine. Sitame madule pachethang sitame alangliphan abangke defamation case kipi nangkokpo pulo. Athe klardak alam kachiniji aphan, athe monit atum aphan ahok he alam kapachethang ta. Lasi bangso alam abangke hala kapachethang abang lamklar chipi nangpo. Jongsi lamklar chipipelo pulo tangte bangso a-case, defamation case abang pidetpo pulo. Lasi itum langdam pamelo pulo tangte kijutsi ke methang angbongsi charvurong asonsi mandetlo. Laso apotsi lason chokjamje ra, lason komane mesen along chobai chokai alam pachethangthe ra with proof. Jongsi a-proof dolo pulo tangte pachethang dam sitame a-proof avepin pen klardakdepin pen alam abangke lason pachethangdun tap nangne. Athe bangso kachesong lake kachelem akam ke kali. Kachesong atum sitame joike. Laso apotsi aning kepabidun abangke nangne ilitum. Jongsi Karbi lo pulo tangte ilitum aning kepathedun nangji si kenangsot. Jongsi in future pine kechokche dolo pulo tangte ilitum aphi chirui me mati. Ilitum ingtondun koknoi kachesong abang. Jongsi pine kehingno ason jongsi klangdaklo pulo tangte. Neli bangso a-video kaselam pen konane political party aphan kiputokji pule neli intention kali, neli kematha ta kali. Lapen ke komane aphan support vi lason sitame kali. Sitame bangso a-video kemonai pon athe abangke lasonlo. Ilitum abang lahin lahin kachejongtot abangke ilitum klempon nangnelo. Ilitum lahin lahin kachejongtot abangke thangnat sitame ale ave lapen ke nohok sitame lele. Ilitum jongsi kopine konane kechokche dolo pulo tangte ilitum chepakeng seroi nangpo. Lapen ke puthot ilitum chesongponbom nangpo. Lapen ke isi neli intention abangke lalo, akhai Litsong sar alangli bangso kachesong along abang do nanghelang, alangli sangsedet nangji, neli jongjong kematha ke. Pole ilitum bangso video along chethan chonang, prapjin pen puthot kaprek video along chetong thunang. Dobe thakbe, kardom.